Won bebe kumebo jejan wa o. No. Ajanyane. Ajanti sa ngam na esi. Wasi boy. So bofra pa. O se tu bedi akunta hera. Edi twa mantanfia. Wasi misi sa ngam na esi. Eje. Utwa sia so tu omo. No se tu dim no ba. Wono edimbo, adambo, adankawi abo. Afero kompenti. O se tu yetu ampenti so awutim. Okupadi yetu ahima. Wutim anopa tutututu. Wono anka dujani anka dujana mofra ni mpanyini kwase etu nie ene wo se tu dase ebufu ba no otim franfo awurade franfo akiri bi ni akada ni akada kojo wo se tu wo di afrafa ni be ko man to kana na wato afra ba menkete jam na hia brita na ba ku me gwatia fa di ngan o se tu na ganya ti fi ultimo champion fi ngan o se tu na ganya ti fi onwa o Benani. Waru. Habasa kano. Oka wasa tutu akako. Bobafo. Benna so kafrafa. Wasa tutu akuno so konne ja atu ni atase. Wa ma po no wasi ani nkra. Papa sa mi nture jan na da bi krezo wanti. Wapu ame de kadama tuwesi nsuwa. Wapu ame de kari ate nsuwa kafrafa. Achechira kwa. Wachire ma achire ankama. Ankama so chira ankama. Wachire bu ama kontomri. Wachire fojo ani ntale. Watra hamu. Apimso wase tutu wasemi yankwase o. Ani wasemi yankwasai. Ware achechire fo ani wabra fo kamfrafla. Wanono Amasunyanyane woni wakujira hinse tututwe manso a ubanyanyane o akuruma so funa woni ne twe manso a wofo na wutiri wo sapa